28 oktoober, Top Raadio rindeteated. Rindekorrespondent Jüri Liim! Kell on 3:09 ja nagu ikka sel ajal reedeti on meil liinil Jüri Liim instrueerimaks meid selle kodusõja rägastikes. Tere hommikust! Olen alati rääkinud Eesti oludest. Täna sooviksin teha erandi ja nagu Top Raadiole kohane loovutuseks vaadata Moskva poole. Eelkõige seepärast, et seal toimuvatest sündmustest loksub üle ääre alati midagi ka Maarjamaale. Põhiliselt ikka ainult soppa ja ka verd. Hiljuti tapeti Moskvast Dmitri Holodov. See mitte elukutseline ajakirjanik paljastas Nõukogude Venemaa armee olemust, tegevust ja ennekõige äritsemist. Teatavasti tõi Holodov toimetusse diplomaadikohvri, millest pidavat olema tähtsad dokumendid. Dokumentide asemel oli lõhkaine, kõlas plahvatus, tekkis tulekahi. Dmitri Holodov on enne seda omadele teatanud. Olen peale sattunud väga suurele infosagile. Oma rubriigis Karauul, vene keeles on tal nagu topelttähendus, tähendab nii valveteenistust kui ka happihüüdu. Avaldan koheselt sensatsioonilise materjali, milline puudutab Kaitseministeeriumi. Toimetajale ta teatas, informaator on tähtsal kohal luureorganites ja annab materjali kopeerimiseks. Praeguseks on esitatud 2 versiooni, millised tuginevad Holodovi säilinud teemadele. Esimene on seotud kindralite relvaäridega, tähendab siis relvade müümisega. Holodov sattus jälile materjalidele, millised näitavad, et Vene armee juhtkond müüs varjatult relvi ka Horvaatiale. Kahtlemata äritab taoline asi nii Jeltsinit kui ka Žirinovskilasi. Teatavasti toetab valitsus ja punased avalikult Serbiat, seda nii moraalselt kui ka relvadega, ka vabatahtlikega. Salaja aga eriti, nagu näete, ka Serbia vaenlastele. Seega on Vene kindralid huvitatud sealsest sõjast, seni kuni käib tapatalgu, tilgub raha kaukasse, mis sellest verine. Teise versioonina. Holodov hankis infot, et Venemaa armee koolitab välja eriettevalmistusega mehi maffiastruktuurile. Sellistes eriüksustes valmistatakse ette tippklassiga lõhkajaid, snaipereid ja üldse kõike, mida seda lustib. Just seda teemat uuris Holodov pingsalt viimased 2 kuud. Seega peavad mõrvapommi tegijad olema kas armee ärikatest või maffia tapabrigaadidest. Välistada ei saa aga mõlemate jõudude koostööd. See tapmine ei ole äratanud tähelepanu mitte ainult meil, vaid ka välismaal. Mainiksin siin kas või Inglismaa väljaannet Guardian, kus ilmus lugu pealkirjaga pahandatud väed müüvad relvi ja hingesid. Ja ega see vale ole. Ennekõige on pahased Saksamaalt ja Balti riikidest, headest oludest lahkunud väed. Siin sai tegutseda ja raha oli küllus. Üldiselt võib öelda, endine hirmuäratav Vene vägi vassoovi korral ei ole enam võimeline näiteks jagu saama kas või Tšetšeeniast. Ta murrab seal oma hambad. Peale tungimised takerduvad just seetõttu, et sellel armeel ei ole enam kütust. Sel lihtsalt põhjusel, et nad ei maksa oma võlgu naftafirmadele. Võlgaga on $212 miljonit ja firmad panidki kraanid kinni. Kogu Vene armee võlg aga on $2,3 miljardit. Sõjavägi käärib, sest Venemaa vaesus alandab ka kroonumehe eelarvet kuni 40%. Vihane vägi soovibki ise teenida, müües relvi, varasid, kandes miljardeid rublasid üle äridesse, firmadesse. Kindralid ehitavad endale suvilaid, ostavad limusiine. Ohvitseri ääritab isegi see, et vana tasuta sõidu privileeg ühistranspordis ei kehti enam. Lisaks soovib valitsus ohvitsere maksustada tulumaksuga. Punaohvitserid aga aiva kiristavad hambe. Muide, eelmistel Venemaa valimistel hääletasid Žirinovski poolt 38% sõjaväelastest, aga narvakad olid usinad toetama.
Ohvitseride hulgas oli selline toetushääletus kogunisti 45%. Protsent aina kasvab. Nüüd on sama meelt 82%. Arvatakse, et 2 miljonit hästi relvastatud sõjardit on valmis asuma Žirinovski selja taha, kui selleks tekib vajadus. Täna räägiti teie saates peentest napsidest ja veinidest, no üritaksin ka. Võimalik, et see jutt, mida lõpetuseks esitan, ei meeldi õllesõpradele, kuna räägin viinast. On ju viinakuu, mis pealegi varsti lõpeb ja millal siis veel, kui mitte nüüd. Vast olete kõik tähele pannud meie rikkalikke viinalette, puha peened välismaa napsid rivis. Väga palju liigub ka põrandalust märjukest, ikka vodkat ja royali. Vanasti oli viinaäri riigimonopol ja rikkus alus, paraku seda mitte nüüd. Sajad miljonid kroonid laekuvad põrandaluste viinaärikade taskutesse. Riigil jäävad saamata tulud, pensionäridel pensionid, kiratseb haridus, kultuur. Liiviko aga peab oma toodangut piirama, ei ole turgu ega kas seadust, mis piiraks taolist röövimist. Liiviku ei tooda, aga ometi tuleb selle sildiga kaupa kusagilt müügile. Majanduspolitsei tegevus on piiratud, kuigi teevad, mis suudavad. 40 000 liitrilist salakauba kogust, osa on juba kätte saadud, ülejäänud otsitakse. Mõned päevad tagasi üks näost sinine töömees kurtis. Mulle anti 100 grammi royali ja siis veel 100 grammi. Nüüd ajab oksele ja istun kogu aeg kempsus. Ütle, mida ma pean tegema. Soovitasin võtta veel 100 grammi royali. Siis ei enam oksele ega pea ka kempsus sitsima. Ma loodan, et Top Raadio minult royali reklaamimise eest tasu nõudma ei hakka. Top-kuulajad aga arvake ära. Millist tantsu hakkab uus valitsus ja Riigikogu vihtuma? Kas oiget ja vasembat, labajala valskust või kogunisti puntratantsu? Tänan kuulamast ja löön nüüd siis oma plintaaži ukse selleks korraks kinni.